sada greš, Tinky Winky kome život krasiš, dip si sada kad je lali teško, dip si pol da ga spasi. Sunce moje koga sada greš, Tinky Winky kome život krasiš, dip si sada kad je lali teško, dip si pol da ga spasiš. Sunce moje koga sada greješ, Tinky Winky kome život krasiš, dip si sada kad je lali teško, dip si pol da ga spasiš. Ja sam bila. Znaš ti kako mi sunce bude? Ajmo krug sad, ajmo sad, kad smo već dođemo. Ajmo, idemo. Ajde, ajmo malo pospavamo. Ajmo malo da ih. Ajde, samo stanemo pored njih i igramo da imamo koji će transfer glava da imaš. I pevamo to. Kod Sandre. Kod Sandre. Sunce moje koga sada greješ, Tinky Winky kome život krasiš, dip si sada kad je lali teško, dip si pol da ga spasiš. Kada sam mislio. Sam bitno da si to vidio. Pa idemo da ih. Vidjeli smo i